Muito, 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 muito boa tarde, muito bom dia e muito boa noite, tudo algen na fuso horário diferente. Hoje N tene un live ki N sa ta ben papia muito importante ki homem sem visão é pobre, homem sem visão ka ten sonho é pobre. Gents, u ki N ta pidi nhos é vídeo, é vídeo, vídeos ki N sa ta faze é vídeo di muda-m a minha vida. Nton, N ta ben pa Facebook, N ta faze live pa N obi nha kabésa, pa N duplika kel vós, pa N poi na menti pa N muda. Agora, kenha ki krê asisti es live, é pamodi bo tanbê bu krê omemu kuza ki ami N krê. Bu ka ta paga live, é di grasa, ok? Inda nhas live é di grasa. Nton, ami N tene anbisãu di muda vida. I abo, si bu tene anbison di bu muda vida, signifika ki bo bu sa ta xinti algu ki ta konektau, ki ta interesau pa bu sisti nha live. Kentu nhos konpartilha, ka nhos odja live so nhos so. Ka nhos odja live so nhos pesoa. Nu konpartilha, nu kria un onda puzitivu na menti di nos kabuverdianu. Purki óra ki ami N muda, abo bu muda, kes otus algen ta sufri influénsia di nos, es ta pode muda. Es ta odja un izénplu. Anos nu ka pode muda através di xinês. Xinês ta faze rikéza na Kabu Verdi, nu ten povu sta rikise, anos nu ta fika so ta odja. Pamodi es ka ten konekson ku nos, anos nu ka ten nada. Dja nhos obi li, muitu inpurtanti, xinês ka ten nada di da-u, fransês, italianu ka ten nada di da-u. Ki ten di da-u é Alex ki sta nes mumentu li ta papia pa nha povu. Djentis, nhos konpartilha o másimu pusível, nhos konpartilha o másimu pusível, más un bês, nhos konpartilha o másimu pusível, pamodi u ki N sa ta ben papia, N sta ben papia di nha kabésa. N sta ta ben papia di kuzê ki N krê di nha vida, di nhas anbison, di nhas sonhus. Nhos obi li, gentis, di nhas sonhus. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis, u ki N krê fla kada un di nhos é ki ami N ten ki muda di vida. Ami N ka pode fika póbri. Abo bu krê fika póbri? Ómi sen anbison, ómi sen vizon, ómi sen sonhu é un algen perdidu, é un algen póbri. Bu pode nase póbri, ma pa móre póbri si bu krê. Gentis, pa ningen ka ben fla, ah, mi N ta móre póbri pamodi nha mai ku nha pai é póbri. Bu mai ku bu pai é ka póbri, bu rikéza di mai ku bu pai ka ta sirbi-u. Pamodi bu mai pariu bu sta ku vida, eu bo já é un rikéza. Ami é un rikéza di nha família. Ami é un rikéza di nha mai, un rikéza di nha pai. Ami é frutu di nha di nha di nhas família, di nhas DNA, di tudu algen ki ten nha apelidu, di tudu algen ki ta faze parti di nha família. Ami Deus faze-m nase ka toa. Gentis, nhos labanta, nhos labanta, nhos papia, pamodi N sa ta ben fala ku nhos un kuza muitu inpurtanti, ok? N sa ben fala ku nhos un kuza muitu inpurtanti. Ami, N nasi na un país ki es ta fla pobri. Ami é ka pobri i N ka nasi na un país ki é pobri. Purki ami N ten vizon di N intende ki Kabu Verdi é ka pobri i ami N ka pobri. Nton, kuzê ki nu fazedu? Nu inxinadu ki anos é pobri. Nu ka inxinadu vizon. Nu ka inxinadu konhisimentu. Nu ka inxinadu invisti na nos pesoa. Nu ka inxinadu prokura lus. Kuzê ki nu inxinadu? Nu inxinadu si mamá ku papá da-u kumida ti bu móre, bu ta krese, bu ta da 30, 40 anu déntu kaza di bu mai ku bu pai, bu ta fika sô déntu txadinha ô sô déntu di bairu, bu ta ba trabadju, ta resebe 20 kontu, 30 kontu ô txapu na mon i bu ta ben Mérka, bu ta trabadja na fábrika ti fin di bu vida. Óra ki bu raforma, kuzê ki kuzê ki raforma ta faze-u? Raforma Kuzê ki reforma ta faze-u? Abo reforma é bu dinheru ki bu tene la. Bu, abo reforma ka sta muda-u bu vida. Nhos obi, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. Reforma ka sta muda-u bu vida. É li ki sta prublema. Reforma ka sta muda ningen se vida. Nhos obi keli, gentis. Raforma ka sa muda ningen se vida. Kuzê ki raforma sa ta faze? Raforma é bu dinheru ki guardadu duranti anus di bu vida ki é un direitu ki bu ten. Raforma é ka prezenti. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, ami N diskubri ki nha rikeza ka sta na nha trabadju ki N ta trabadja nel pa N ba pa raforma. Nha rikeza sta na mi. N ta trabadja na universidadi numeru 1 di Amérika. Ma kel universidadi numeru 1, ami é skravu del. Ami é funsionáriu di nha universidadi. Ami N ka donu di universidadi. Ami N, óra ki N entra kel trabadju, ningen, ami N ka pode faze nada. N ten ki sigi sima tudu algen ta sigi. Bu ten ki ser móda un robô. Bu ta fika ta ganha bu 10 dóla, 15 dóla, 20 dóla, 25 dóla, ti bu móre. Pa N toma bu raforma, ma bu raforma é na kel 25 ku ta pagadu ki bu ta diskontadu ki ta bai pa bu raforma. I dispôs, ami dja N odja ki N ka pirdi tenpu, N ta seta nhas nhas fragilidadis ki N tive, falta di algen pa orienta-m. Ami N ka tive algen, si N tinha algen ki N ta odjaba, gosi N ten mentor. Tudu dia N ta sisti nha mentor. N skodje un ómi ki ten kapasidadi, ki é intilijenti, ki bira bilionáriu, ki ten más di ka se kantu degrees, ki é profesor di pastores, spiritu, un gajo di un ómi di konhisimentu ki sa ta muda-m nha vida, pamodi Deus pô-l na nha kaminhu. Ami, sinplismenti, N sa ta traze kel ensinu, nhos obi, sinplismenti N sa ta traze kel ensinu ki N sa ta prende kel. Ka nhos atxa pamodi N sta li atoa. N ka sta li ta faze filmi di disparati. Bo ki sa ta odja live, N ta faze un pergunta, pamodi ki bu sa ta odja nha live? Pamodi al ten algun objetivu ki tene algen fiel ta sisti nhas live gosi li? Nhos risponden, nhos. Nhos risponden. N kre obi nhos risposta pa nhos risponden kual interesi ki bu ten na odja nha live. Nhos repara, a partir di gosi, a partir di gosi, nhas live é maksimiza nos putensialidadi, é diskubri nos putensialidadi, é odja kuzê ki nos é kapaz di produzi, é di odja kual é diferensa ki nu pode faze na nos vida, pa nu odja ki nos é ator, nos é ator, realizador, produtor di susesu di nos vida. Ka sta ningen li ta ba faze-u live pa ba splika-u, pa papia ku bo kel-li. Nhos sabe pamodi? Pamodi ami N sta na kel, N sta kalsa kel sapatu. Ami N sta muda nha vida. Ami ora ki N ta papia ku kel ku kel tudu kel tudu ku kel tudu paixão, ó ki N ta faze ku paixão, pamodi N ten prazer. Nton kuzê ki ta kontise? Ami N kre muda nha vida. Ami N ka kre fika pa di li un anu, dos anu pa N fika o mesmu Alex ki sta li nau. Kel Alex di gosi li, nen ken ki konxe-m a un anu, a a a sinku mês atras é ka kel Alex li. Nhos sabe pamodi? Pamodi ten un kuza muitu inpurtanti, é ki anos nu ta vive vida di algen. Nu ta fika na rué, nu ta fika na briga, nu ta fika na festa, nu ta fika na konplikason, nu ta fika ta faze live ta papia so asnera. Tenta konpo Kabu Verdi, muda prizidenti, muda ministru, muda partidu, paicv, mpd, Benfika, Porto, Sporting, Cristiano Ronaldo, Messi, odja pikenas na Facebook ta manda boka e nu ta fika ali, nu ta distrai nos vida ku problema di algen. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? N kre obi nhos tudu li si mi, si N sta sertu ô N sta eradu. Anos. Nu ta distrai nos vida, nhos obi muitu inpurtanti, anos nu ta distrai nos vida, nhos obi muitu inpurtanti, anos nu ta distrai nos vida, nhos sabe ku kuzê? Nu ta distrai nos vida ku prubléma di algen. Nhos sa ta obi, gentis? Para pa li, ah, ok. Nu ta distrai nos vida ku prubléma di algen. Nhos odja, bu ta, algen ta manda-m gósi li, ami N fla pa ningen ka manda-m ninhun vídiu di prubléma di ningen. Alex dja ka faze dodisi, Alex dja txomadu di dodu, Alex dja txomadu di stupidu, Alex dja kobadu, algen dja insulta-m, algen dja poi mal ku mi, algen dja faze live, monti di algen dja faze live kontra mi pa distrui Alex, ami sen N toka na el. Un monti, nunka N responde ningen. Nhos sabe pamodi? Gosi bo é ka di ka responde nau. Gosi bo N sa faze live di Alex enrikise, di Alex muda di meiu, di Alex ten bon amigus, di Alex ten meiu ki N ta prende. Ami N ka kre sta djuntu ku algen ki N ka ta prende nada ku el. Ami algen ki sa ta txoma-m pa ben perde tenpu, pa ben perde tenpu, ka bu txoma-m, ka bu txoma-m, ka bu fla-m nada. Ami N kre algen ki ta inpudera-m. Ami N kre algen ki ta leba-m pa frenti pa N djuda-l ba pa frenti tanbe. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Primeira mudansa ki ami, Alex, debe faze é muda nha mentalidadi. Dja N kumesa, nhos ka sabe, N sta faze so live, so live sobri Alex kre muda di vida, Alex kre ten kaza, Alex kre ten un, ten un enpreza grandi, Alex kre tene 100 mil dóla na banku, Alex kre ta viaja pa ba faze show, spozison ô business fora di país. Alex kre ten un loja na Fransa ke ta poi produtu ô na Holanda. Ami N kre anda djuntu ku algen vensidor. Ami é un imigranti, ma ami é riku. Ami N ka ben trabadja so na fábrika, nau. Kuzê ki N kre fla kada un di nos? Às vezes nu ta fika na stadu, nos, nos stadu di konfortu. Kuzê ki é stadu di konfortu? Stadu di konfortu é si, nhos obi. Stadu di konfortu é bu ta fika bu ta fika tudu dia ta ripiti o mesma koiza. Bu ta fika na un sirkonferensia. Na kel sirkonferensia ki bu ta fika, é o mesmu amigus, o mesmu ruas, o mesmu kaza, o mesmu algen ku ta papia kel na tilifoni na koiza. Bu ta fika ta durmi na o mesmu ora, ta labanta na o mesmu ora, ta bai o mesmu diskoteka, o ta bai o mesmu inventus, ta bai o mesmu ristoranti. Ma bu go N ta faze un pergunta go Alex go. Alex, abo bu kre muda, abo kre muda di vida. Si bu kre muda di vida, N ten ki muda, N ten ki muda rota, N ten ki muda kel perkursu ki N ta fazeba. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Gentis, ami N sta ku mural, N sta ku mural finkadu, pamodi ami é riku antis di enrikise, pamodi mi Deus faze-m riku. Kel-li ki é power. Ami ali, gentis, ami N sta fla nho, nho sta atxa pamodi, gentis, nho sta atxa pamodi kel feeling li ki N tene é un feeling a toa. Nhos risponde-m, nhos risponde-m, nhos intende? Nhos sta atxa pamodi kel-li, ami N ten nha trabadju, ami N ten nha reforma, ami N ta trabadja na universidadi, ma ami kel-la ka txiga-m, ami kel-la, ami kel-la, ami kel-la N sta ta trabadja pamodi bu ten ki trabadja na universidadi pa N pode larga nha trabadju, N ten ki ta faze un 500 dóla pa dia. Ami si ki N ta pensa. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos, gentis? Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? Oi li, sô mi N pode transforma i muda Alex. Ka ten ningen na mundu, nhos obi li, ka ten ningen na mundu ki ta muda Alex. Ka ten ningen na mundu ki ta transforma Alex na un Alex di susésu. Nhos sabe pamodi? Pamodi mundu Mundu é si. Si N ka kontrola nha pesoa, mundu ta kontrola-m. Si N ka konxe nha pesoa, mundu ta kontrola-m. El ta fla-m si, poi más velosidadi, preokupa ku kel-li, bai kel-li, koba kel-li, pamodi kel-li insulta-u, isu, tal, tal. Bu ta fika djuntu. Nhos obi, algen ki ten dinheru ka ta anda djuntu ku algen ki é pobri. Gentis, ami N sa ta fala nhos, isu é pa nha kabesa. Si ami N kre rikise, N kre rikise en tudu sentidu. É ka so ten dinheru. Dinheru ka ta rikise ningen. Ki ta rikise-u é vizon. Pamodi abo ora ku ten dinheru, bu ta rebenta dinheru, bu ka ta rikise, bu ta pobrise. Bu ta, bu ta faze dinheru, bu ta rebenta, bu ta faze dinheru, bu ta rebenta, bu ta faze dinheru, bu ta fika, bu ta fika ma bola pingi-pongi. Ora ki nu en odja, ora ki nu en odja na fin di nos vida, nhos odi, ora ki men odja na fin di nos vida, ora ki men odja na fin di nos vida, Alex nada ka ten. Alex nada ka ten, pamodi ki Alex nada ka ten? Alex nada ka ten pamodi Alex rabenta, abo ka podi sa ta poi agua na poti, ka bu ta lansa agua di poti. Bu ta poi agua na fonti, ka bu ta desvazia fonti. Abo kela kela é kela é É mo bu tene pistola na bu kabesa. Pamodi por enkuantu nu sta nobu, nu pode rabenta dinheru. Mas futuramenti, kuzê go ki nu ta dexa nos fidju, kuzê ki nu ta ten? Gentis, nhos obi, tudu algen ki tene nogósiu gósi li, ka ten dia bu txoma-l pa la xinta ku bo na un bar ô pa la xinta ku bo na un ristoranti. Pa nhos. Tudu algen ki ten dinheru, ki sta ku susésu, ku se enpreza, ku se kuza, e ka ten ténpu, e ka ten ténpu pa bo. Ki ténpu ki e ten pa bo? E krê xinta djuntu ku bo pirdidor? E krê sta djuntu ku bo na Facebook ta papia na tilifoni? Djobe algen inpurtanti bu poi na bu vida pa bu muda bu vida. Pidi un algen, bai na un algen ki ten dinheru, fla si, Ami N ten gana di N ten dinheru, di N trabadja. Fla-m. kuzê mo N krê dizenvolve amizadi ku bo pa bu da-m konsedju pa N odja na undi N ta invisti. Ô bai Google, Google Business, Business e Workshop or however i prokura na Facebook ô na YouTube modi ki bu ta ten rikeza. Agora, agora N sta xinta ku djuntu ku un algen ki nu ben di Kabu Verdi djuntu, ki nu fuma padja djuntu, ki nu txera djuntu, ki nu bebe djuntu, ki nu aparodi, ki nu ki nu djuga bola djuntu, ki nu deta ku pikena no mesmu dia ô djuntu ô u ki for. Agora, ami N sa ta ali, bu ta anda djuntu ku algen koitadu, bu ta bira koitadu. Obi sensa pa nhos. Djenti, ami kel koisa di ki N sa ta fala ku nhos é un koisa ton faxinanti ki ami tudu dia N ta sta li ku o mesmu tema, inpudera, rikisi, muda nos vida. Deus faze-nu pa nu produzi. Djenti, nhos analiza ben kuzê ki N sta fala. Kel ki N sta fala ku nhos li ka ta papiadu na igreja, ka ta papiadu na ninhun kau. Ki na ningen ka sabe papia o kel na lingua kriolu, bu sta ta obi-l pela primera bes. Deus faze-nu krese, multiplikai, krese, vive, no, krese, multiplika, vive, kaba bu more, ka? Kantu Deus fla krese, multiplikai, anos kabuverdianu, pur isu ki pobri ta ten 10, 15, 12 fidju. Pamodi? El na se kabesa el ta atxa pamodi Deus fla-l el nase, el krese, el reproduzi. Gentis, reproduson é produtu ki bu ta produzi, é ka pari mininu nau. Abo pobri, modi ki abo pobri bu ta ten 10 fidju, 8 fidju, 5 fidju? Algen riku ta ten 2, 1 fidju. Gentis, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. N kre pa nhos, nhos, pamodi bo ka sta li atoa. Obi li, abo bu ka sta li atoa. Abo bu pensa pamodi bu sta na es live li atoa? Abo bu pensa pamodi bu sta li ta pasa tenpu? Bu ka sta li ta pasa tenpu nau. É pamodi algu dentu di bo ki sa ta kema-u, ki sa toka-u, ki sa ta faze-u entra pa bu sisti es live. Ami N ta fla gósi, N ta tra-u di live, so N tra-u di live, bu ta fla si, Uaa! Bu ta fika tristi, bu ta fika tristi pamodi bu kre alimenta kel produtu li. Abo bu ka ta da valor a kel kel live li, pamodi abo bu tene-l di grasa. Ta fladu tudu ki di grasa ka ten valor. Bu ka sa ta da valor a kuzê ki ami N sa papia. Ma si N tra-u, Ki N blokiau pa bu ka odja. Bu ta bu ta xinti bu ta fla poxa mo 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 mi ka sa ta odja live di Alex mas pamodi es sa ta meteba mi txeu kuza na kabesa. Ami é keli ki N kre, ami N kre pa bu pa bu resebe lanpida, pa bu ser un izemplu na bu familia. Si bu ten bu mudjer, bu ten bu fidju, bu ten bu kaza, bu ka pode rabenta dinheru. Ami é keli ki N ta flau. Ami ora ki N ta fala, nhos obi djenti, ami ora ki N ta fala pa nha povu, Ami N ta fala, N ta fala pa nha povu, pamodi mi sa fala ku nha kabesa. Ami N ka sa fala pa bo nau, mi N sa fala pa nha kabesa. Ami N sa ta fala kili pa N obi, pa N obi, pa N obi. Ami N sa ta obi so disgrasa. Ami N ka kre obi disgrasa, nton si ningen ka sa traze-m koisa bon, N ta papia pa nha kabesa. N ta faze live, N ta obi nha kabesa. Kaba dispos di live, nho sabe un kuza? Dispos di live, N ta ba xinta, N ta le tudu kumentariu, N ta obi live di prinsipiu pa fin. Ten live alvês N ta obi 3, 4 bes. N ta xinta na nha meza pa N trabadja. N ta xinta na nha meza pa N trabadja, N ta poi live ki N faze, N ta obi-l ta kaba, N ta torna ripiti. Bu sabe pamodi? Pamodi nha live ta inpudera-m, el ta muda-m. Pamodi Spiritu Santu ki ta papia na mi. Nton, ora ki N ta faze live, alvês N ka ta pode odja tudu anglu. N ka ta pode intende tudu mensajen, purki N ta sta en spiritu ta papia. Nton, kuzê ki N ta fla nhos é, nhos obi li, bo ki sta na es live li, bu krê muda bu vida, bu ta muda. Si abo é un ómi ki ta sta sô na paródia, ki ta sta sô ta rabenta dinheru, si bu krê muda di bu vida, bu ka pode fika ta rabenta dinheru, ta paródia, ta sta na fésta, ta sta na sabura. Kel-la é inposível. Si abo é un ómi ki ta troka di pikénas tudu óra, bu ka ten susésu. Abo é un ómi póbri, mizeriável, disgrasiadu pa bu kabésa. Si abo é un mudjer ki ta troka di ómi, ki ta sta sô na ta toma moku, ta sta atoa, abo é un, abo é un mudjer ki ka ten juís. Algen ki ka ten juís ka ta subi na vida. Trafik, si abo bu ta trafika droga, bu tene dinheru, má dia ku pegadu dinheru ta kaba. Nho sa ta ntende si N sa fla nhos? Si abo bu ten bu fidju dentru di kaza, ki bu ka sa ta liga bu fidju, ki bu sa bu ta kunpra so ropa karu, bu ta sta na Facebook so ta poi so kuzas karu, bu ta mostra pamodi bu ten kel-li, bu ten kel otu, ma abo bu fidju go ka ten bu afetu, ka ten bu amor, as ves nen un, nen un ora, duas ora bu ka ta xinta ku bu fidju. Pa bu brinka ku fidju tudu dia, duas óra, duas óra pa dia pa bu brinka ku bu fidju, pa bu fidju sta djuntu ku bo, ta mora dentru di omesmu kaza ku bo, baxu di bu tetu, abo bu ka ta faze nada na partisipa na mundu, kel mundu fantazia di kriansa ki é nos fidju. Pamodi kuzê? Pamodi nu ka tene vizon. Xa-m pa nhos un kuza li. Si N krê pa nha fidju ser riku, primeru é mi ki ten ki ser riku, riku di ideia. Si N krê pa nha fidju ten susésu, primeru é mi ki ten ki ten vizon pa N pode nkaminha nha fidju pa, pa susésu. Si N krê pa nha vida transforma, é mi ki ten ki kóre tras di rekursus, konhisimentu, sabedoria, klasi, tudu pa N pode muda nha vida. Mi N ka pode muda nha vida ta faze omesmu vida ki N ta faze tudu dia. N sa faze es live li, nhos sabe pamodi? Oji N sa faze el tan duxi, ma gosi N sa faze mas live xintadu. Pamodi N sa nha kaza, N tene trabadju riba di meza, N tene monti trabadju pa N faze. Gentis, N tene monti trabadju ki N trabadja na koku, N ten ki ba tirmina kes trabadju. Nton, komu si N ba kaza, N ba faze live, el ta roba minutu. Nton, durankuantu N sa ta konduzi pa kaza, N ta faze live, ki é kel ténpu di konduson, komu N ka ta trabadja, nton N ta pasa es mensaji óki N ba kaza, N ta xinta na nha méza, N ta odja nha live, N ta ta trabadja. Siginifika ki N sta ser intilijenti. Nhos sabe pamodi N ser intilijenti? Pamodi N ka sa perde ténpu. Agora, si N ba fika ta pega algen na tilifoni, N ta papia ku algen, ta fala-m di pikena, ta fala-m di festa, ta fala-m di di álkol, ta fala-m di sabura, ta fala-m di loukura, ta fala-m di géra, ta fala-m di vida di otu algen, ta fala-m di kel-li, ta fala-m sô koizas ki ka ta inpudera-m. Ami já, nhos obi li, bu ta anda djuntu ku algen ki ka ta inpudera-u, el ta dizinpudera, bu ta dizinpudera bu kabésa, pamodi el ta toma kel ki bu ten. Algen ki ka ta ten susésu, el ta buska-u pa el pode pô-u djuntu ku el pa nhos ka ten susésu. Algen ki ka ten nada na vida, el ta djobe algen ki ka ten nada na vida pa el sta djuntu ku el. Pamodi kuzê? Algen ki ten ka krê sta djuntu ku algen ki ka ten. Nhos obi, algen ki tene futuru garantidu ka krê sta djuntu ku algen ki ka tene futuru. Mudjer ki ten se maridu ku se fidju, ki ten kaza, un bon lar, ka ta sta djuntu ku mudjer loku. Ka. E ka ten tenpu. Omi ki ten se mudjer ku se maridu, omi ki ten se mudjer ku se fidju dentu di kaza, ki ta pensa na futuru, ka ten dia sta djuntu ku un gaju solteru ki ta pega monti pikenu. Abo, nhos repara li, juiz, juiz ten un koiza muitu inpurtanti ki es. Juiz, pai ta instruia, un, un, un adultu ta instruia tudu otu juiz pa ten dinheru. Juiz menti e produzi rikeza. Agora N ta faze un pergunta. Anos kabuverdianu, kual é ideolojia ki nu ten? Modi ki kabuverdianu ta pensa? Kabuverdianu ta pensa na gasta dinheru. Gente, sta sertu ou sta eradu? N ka sa faze es vídeo di longu. El ten ki ganha kasa. Nhos obi li. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos, gente? Nhos obi li. Anos nu ta gasta dinheru, nu ta inxina nos fidju a gasta dinheru. I anos nu ta kontinua pobri. Nu ta fla si, na, mi, óra ki N raforma, N ta vive na Kabu Verdi. Óra ki N raforma, ó kantu dinheru ku ten. Abo dinheru di raforma é kantu dinheru? Abo reforma, reforma e riqueza. Mo, coitado, coitado. Gente, nhos respondem kel pergunta li muito importante. Reforma e riqueza. Nhos respondem. Nhos respondem. Não, mim que nhos papia, que nhos tem medo de Alex. Alex ka sa papia di PSB nem di político. Kel é live di nu muda. Nhos skrebe, nhos papia, ka nhos congela. Nton, N ta panha, N ta, N ta tra kes algen li ki sa ta oia live, ki ka sa skrebe, ka sa partisipa, ka sa faz nada, N ta tra nhos di live, nhos ta fika nton na diskuson. Nhos ka ten ki sa ta ben spreta pa nhos pa nhos fika ta fla si, mo, di faktu Alex ten razon, mos. Po a fika go, mo, mo Alex fla-m kel kuza li, nega obi kel. Ah, é ka kel-li ki N kre, mi N kre pa-u faze gosi li, mi N kre pa-u partisipa, N kre pa-u da bu opinion, N kre pa nu djunta, N kre pa nu da mon. Mi N ka pode karega mundu pa N poi na nha piskos pa N karega. Nu ten ki djunta, nu ten ki traze koiza puzitivu. Si era koiza di Cristiano Ronaldo, tudu algen sa ta papiaba. Repara, kel ki é di vida di otu algen, tudu algen ta kumenta. Si N sai na live ta papia kontra Zé Maria Neves, tudu algen ta kumenta. Si N sai na papia kontra un karker minina pa N koba, pa N insulta, tudu algen ta skrebe. Mas, ora ki nu ta papia di nos vida, tudu algen ta fika kaladu. Pa nu, imajina, mi sa papia di nos vida pa nu rikise. Tudu algen ta fika li kaladu, paradu, ka ta skrebe. Ka ta konpartilha, ka ta nada, ta fika xintadu. Djenti, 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 xa-m bai na língua di povu. Ami é un kuzinha agresivu óra ki N sa ta luta pa u ki ami N kre. Kel-la é un koza ki N ten ku mi. Ami é agresivu óra ki N kre luta pa un kuza. Si ka ta bai di un manera, el ta bai di otu manera, pamodi ami é si ki N ta pensa. Abo bu kre xinta li moda un ignoranti ta odja live? Ago N sta konfronta nhos ki sta ta odja live. Bu kre xinta li, abo bu tene oru na menti, ma na bu mon bu ka tene, bu ka tene oru. Abo bu kre rikise, ma abo ka tene rikeza. Abo tene rikeza na bu kabesa, ma abo ka, abo bu ka sta konsigi tra-l di bu kabesa pa bu pô-l na prátika. Abo bu tene mina di diamanti, nhos obi, abo tene mina di diamanti, mina di oru, bu tene pitróliu, bu tene tudu na bu kabésa. Agora, bo ka tene mákina di rifinal. Mákina di rifinal, ali N ta da-u li, ali N ta da-u mákina. Ali N ta txoma-u atenson, ali N ta pâpia. Pô, mi é kel-li ki N tene, mi N tene oru, N tene diamanti na kabésa, mi é riku. Dja nhos obi li, kel algen li ki sta pâpia é riku. Nhos sa ta obi? Kel algen li ki sa ta pâpia é riku. Nhos sa ta obi kel kuza ki N sa ta fla nhos? Xa-m pâpia ku nhos, N para un kuzinha li N pâpia ku nhos. Kel algen li ki sa ta pâpia ku nhos é riku. Sta algen ta fla si, Na ki riku kel li é? Kontinua mo bu sta. Ami é riku. Agora, kuzê ki sa falta-m? Falta-m tra kel rikéza ki N tene li, ki Deus da-m, putensialidadi, power, pa N poi na prátika. Gosi li tudu algen pudi ri, sa ta trosa, Alex gosta papia so di business, Alex sa keli, Alex dja mostra kuma el kre muda, Alex é keli, Alex é keli. Ami sa fla, i abo go, kuze ki bu sa ta fazi go pa bu muda? Bu kre mora na kaza renda? Bu kre rasebe bu 15 dola, bu 16 dola, 17 dola pa ora? Bu kre trabadja pa bu raforma? Bu kre bebe bu serveja bu sta na na paródia ta rebenta dinheru? Bu kre sa deta ku otus mudjer fora di kaza ki bu mudjer dentu di kaza? As ves mudjer ten ten ali bu sa ta imajina xa N inverti mudjer pa omi anhos é keli ki nhos kre xa N inverti di mudjer pa omi imajina bu ten bu mudjer na kaza Bu mudjer ta sai ta ba festa, ta paródia, ta ba diskoteka, ta ba festival, ta ba Kabu Verdi sen bo, ta faze tudu kuza sen bo i kaba na undi e bai e ta deta ku un omi, abo bu ta fika na kaza. Ó ku txiga kaza nen pa bu txera kel kau e ka ta dexa-u txera, nen pa bu toka-l e ka ta dexa-u toka-l, pamodi e sta kansadu, e tene dor di kabesa, e ka tene tenpu, keli kela, mas keli kela, mo ki bu ta fika? Nhos responde-m, Abo ta sta na kaza ta kuzinha pa mininu, abo ta sta ta linpa kaza, abo bu sta ta pasa panu, abo sta ta bati, abo bu sta ta faze konpra, abo sta ta kuzinha, abo sta lava losa, abo sta faze tudu kuza. Bu mudjer ta txiga kaza, el ta entra kaza, el ta sai, el ta oia djogu. El ta txei amigas, el txoma-l, Ali, nau, nu tene un xintadu. Ba, abo bu ta fika dentu di kaza. I ora ku algen ta kel, el ka ta xau toka nel, pamodi el sta kansada, el sta rabentada. E sta stresadu. Abo mo ku ta fika komu maridu? Nhos risponde-m, Mo ku ta fika komu omi? Sta-m bu ta larga kel mudjer so di bu obi pamodi e ba un festa, e sa ta namoraba o e sai ku un gaju na karu e bai. So kel é sufisienti di bu dana kel ki fari gosi kaxou ta deta kel ke ke ta sta so na parodia ki si bu sabi pa un mudjer sa traiu akredita kuma bu ta dana kel ou ta matal. É sin ki omi ka dentu pensa. Anhos é keli ki nhos kre. Ami nsa ta fazi live pa kela ka kontese. Tudu omi kebradu, nhos obi, un omi kebradu é moda un algen ki ten mon kebradu. É ka ta podi trabadja ku kel mon. Un omi sen dinheru é un omi pior di ki un pobri. Pamodi el é ka pobri, pamodi mudjer Mudjer gosta di omi ki ten kondisons. Mudjer gosta di omi ki ta xinti ma ten un omi djuntu ki el, un omi ku vizon. Mas, so ki ten mudjers kriola, agora ku tene dos dodu ta mora djuntu, dos dodu ta mora djuntu, é, é, é prejuízo pa ses fidju. Akredita kuzê ki N fla nhos. Anos nu ka ta odja pamodi nos fidju é nos rifleksu. Anos nu ka ta ntende pamodi nos lar é nos rifleksu. Abo bu ka pode ten un lar saudável, filís, di pas, di armonia, di rikéza, si abo bu ta vive un mundu di loukura, vida loka. Djentis, tudu algen ki ta invisti na negósiu, antis di invisti na negósiu, dja el odja futuru. El ka ta ba invisti ka pa el odja futuru, nau. El ta odja futuru, kaba el ta ba invisti. Ami kel-li ki N sta nel, ami N odja futuru. Ami N odja pa un mi un riku ki sta li. Dja N odja ki N ten putensialidadi. Pamodi ki indianu ta ten dinheru? Pamodi ki xinês ta ten dinheru? Pamodi ki juís ta ten dinheru? Pamodi ki kes otu rasa ten dinheru ki ami N ka pode ten dinheru? Pamodi ki Tony di Cesária ten ristoranti Cesária, Alex ka pode ten rikeza? Pamodi ki Tony Alfama, ki é nha família, ten kel Alfama Satélite, Alex ka ten business, Alex ka ten dinheru? Pamodi ki Henri, pamodi ki Hamilton, pamodi ki algen ten, pamodi es ten anbisãu. Tudu algen ki bu sa ta odja ben xintadu ku ses business, ku ses rikeza, é pamodi es ten anbisãu, es ten vizãu. Es es aproveita di ses kabesa. Ai es é ka diferenti ku bo. Es es nase na pai kabuverdianu, mai kabuverdianu. Ta papia kriolu moda bo. Ningen é ka más di ki ningen. Agora, si nu fika ta perde ténpu, el, kel algen ki ka perde ténpu ta ben kontrola-nu. Nhos obi si es ta papia nhos kuza inportanti, kel-li ka ta papiadu, jenti. Abo, nhos obi, xa N torna ripiti nhos más un bês. Abo, algen ki ta sta fokadu ku vizon, ki ta luta, ki ta trabadja, ki ta sakrifika, dipôs é el ki ta ben pô na trabadja kel. Nhos oia, kantu Tony di Cesária abri Cesária, es tinha, es era poku algen na Cesária, Cesária era más pikinoti. Gósi Cesária torna na un puténsia, un kaza di muzeu, ô un kaza di kultura di Kabu Verdi dentu di Boston. Prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi ta bai, primeru-ministru ta bai, tudu povu ta bai kel, nhos obi, tudu povu ki ben Merka, kabuverdianu, enbaixador, tudu ta bai li. Nhos sabe pamodi? Pamodi Tony i Johnny, Tony Barros i Johnny Barros, ki es é primu, es es tinha vizon. Aí es na undi es sta la, es sa ta faze otu investimentu. Abo tudu algen ki ta ten dinheru, e ka ta fika, e ka ta konforta ku kel ki es ta faze, nau. E ta amplia. Ari, nhos odja, Ari Lopes. Ami N ten un rispeitu pa Ari Lopes inkrivel. Ari Lopes é nha idadi ô más grandi ki el. Ma óra ki N ta txiga pértu di Ari, nhos obi, óra ki N ta txiga pértu di Ari, ami N ta odja lus ki ta inpudera-m. Pamodi Ari é un promotor di múzika. Ari ten, fladu el ten kaza na Purtugal, Ari ten kaza déntu di Pawtucket, Ari tene kau di vende kumida, gósi el sa ta splora Zé Aurora. Ari é un gaju di biznis, un gaju umildi, un gaju dretu. Tony Barros un algen dretu, umildi. Nton, nhos odja, abo tudu algen ki ten dinheru ta djobe más dinheru, pamodi abo dinheru ta trai dinheru. Ma tudu algen ki ta gasta, tanbê gasta ta trai gasta. Nhos obi, mutu inpurtanti, pamodi kuzê ki sa ta kontise é ki algen ki ka sa ta ten, algen ki ka sa ta ten, sa ta fika-u pa frenti. Abo bu sa ta anda djuntu ku algen ki ka ten. Anda djuntu ku algen ki ten, bu ta, si bu ka ta para pa bu pensa, bu ta faze un pergunta, pamodi ki ami N ka ten, el e ten? Ka na un sentidu negativu, pamodi ki ami N sta so djuntu ku algen ki ten dinheru, ami na bika? Ma bo, si bu ta anda so djuntu ku algen na bika, moda bo, mariadu, é evidenti ki bu ka ten ki pensa, bu ta xinti konfortável pa nhos é igual. Ba anda, gente, N ta fla nhos un kuza muitu inpurtanti. Mudjer ki anja, ki ranja ku ómi kebradu é dizusperu na se vida. Mudjer ki vive ku ómi kebradu é géra dentru di kaza. Mudjer ki ranja ku ómi ki ka ten vizon é prejuízu na se vida. Mudjer ki ranja ku ómi ki ten fidju ku ómi dentru di kaza, ki ómi ka ten anbison. Anbison é ka papia nau. Anbison é un izénplu kel ki Henri kumesa ku un business ba dos ba Anbison é Deus. Andrea Moreira, nton prepara pa muda di vida. Anbison é kel ki, nhos obi, anbison é kel ki Deus poi dentru di bo. Agora, si bu tene anbison di bu sta so na festa, bu anbison bu tene di, é mo bu ten karu, abo bu sta ta bai so pa kaminhu mariadu, nunka mas bu ka ta txiga distinu. Bu ta txiga otu distinu. Ka ten dia di u entra na un karu, djents, ami N ta papia ku nhos koiza, djents, abo kel-li é un rikeza ki N sa ta da nhos, djents. Abo ta entra na un karu pa bu konduzi, bu ten ki txiga un distinu. Ago, é, talvez é ka kel distinu ki bu sa ta bai. Abo ora ku sa konduzi karu, bu sa ta ba, pur izemplu, bu sa ta ba un sinema, abo si bu ka sinema, u para la aeroportu, ta fla si, dja N pirdi, N ngana kaminhu, ma abo txiga aeroportu. Obi, é sin tanben ki é na vida. Nhos obi, sin tanben ki é na vida. Si abo bu sa ta djobe susésu pa bo bu ten un vida saudável, pa bu fidju ten direitu a ba un skóla private school ô universidadi, pa bu fidju sa stável, pa bu mudjer sa stável, pa bu ten un kaza ô dôs kaza ô três kaza na Mérka. Bo ka pode sa vive na renda, gente. Gente, ami N sta na renda. Mi N poi kili na nha kabesa. N ka sa spera pa ningen ben txoma-m atenson, no. Mi N ta fla nha kabesa, mi N ka pode fika na kaza renda. Tudu dia N ta labanta, ami N ka sa pidi Deus pa tra-m di renda, no. Pa mi Deus ten un koisa inpurtanti. Anos nu ta pidi Deus nos vontadi. Deus ten se vontadi pa el. Abo, nhos obi un koisa muitu inpurtanti li. Tudu algen ki ta ora, ki ta pidi Deus, Ó Deus, da-m un bon trabadju, faze-m kel-li, kel-la, bu sta na lokura. Deus ka sta ta ben obi-u kel-la. Xa pô klaru. Deus ta fla si, Ser fiel a mi, mi N ta da-u kel ki bu pode kel. Deus ta fla si, Ser fiel a mi, bu ta ten tudu kuza ki bu krê. Na se óra sértu. Ó Deus, N krê ten un karu. Deus ka krê da-u karu, Deus krê da-u filisidadi. Ó Deus, da-m un kaza. Deus ka krê da-u kaza, Deus krê da-u amor. Deus krê da-u pas. Deus krê da-u alegria. Deus krê da-u mudansa na vida. Deus krê da-u trankuilidadi. Deus krê da-u bensons, ki é pa bu abensua otu algen. Abo nos nu ta pidi, ó Deus, odja si prósimu anu N ta pasa féria na Kabu Verdi. Abo Deus ka krê pa bu pasa féria na Kabu Verdi, Deus krê pa bu ten, pa bu ten, pa bu ten. Deus ka ta da-u nada ku ka trabadja pa el. Abo si bu ka ta trabadja pa bu ten un kuza, evidenti Deus é ka pa pidi zimola. Abo si abo abo un algen ki ki ta vive na rua, nhos obi. Un algen ki ta vive na rua ki ka ten trabadju, nhos obi. Un algen ki ta vive na rua ki ka ten trabadju, nhos obi muitu ben. Un algen ki ta vive na rua ki ka ten trabadju, nhos obi muitu inpurtanti. Un algen ki ta vive na rua ki ka ten trabadju, el ta pidi zimola. El ta ba pidi zimola pa el pode dadu. Deus é ka pa pidi zimola. Deus dau tudu faramenta, Deus fazeu perfeitu pa bu muda bu vida. N sta sertu ou N sta eradu, jenti? Gentis, N sta sertu ou N sta eradu? Gentis, nhos risponden si N sta sertu ou N sta eradu. Ami Deus ka fazen pa N pidi-l zimola. Mi ka ten ki N pidi Deus zimola. Pamodi é un lokura. Mi N ka ten ki pidi Deus zimola. Mi N ten ki trabadja pa N ten. Deus fla sin, Poi nha mon i eu te ajudarei. É sin, si abo bu sabe kuma bu ten un kapasidadi di bu faze bu vida midjór, Deus ta bu ta bu ta entra na el, Deus ta abensua-u. Agora, si bu sta ta pensa na ten rikéza, na bu vida midjora, abo bu sta sô na lokura, Deus go, Deus go, kuzê ki ten aver ku nos lokura? Nhos responde-m. Pamodi kel-li ki N ta fla nhos, ten un koza ki ta fladu prigisa mental. Prigisa mental é un duénsa. Nhos sabe, ten algen ki sta tãu balizadu na prigisa mental ki a el se sistéma é, é, mentalmenti é póbri. Pamodi el ten iguísmu, el é rankorozu, é, el, nhos é algen rankorozu, algen orgulhozu, algen iguísta, algen invejozu, é sô algen ki é póbri. Bu ka ta atxa ningen ki ten prédiu, ki ten aranha-séu, ki ten dinheru, riku, rankorozu. El ka ten ténpu di rankor. Abo é sô póbri. Kes karakterístika li é karakterístika di pirdidor. Karakterístika di pirdidor é si, trividu. Abo riku, riku é trividu? Ah, tanbê algen póbri ta fla si, Não, bo é azarado. Abo rico, rico. Pamodi ki azar ka ta kontise ku rico? Ai, ten boka fedi. Ai, el é fitiseira. Abo rico, kel-li ka ten na rikeza. Algen ki ten rikeza, el ka ten tenpu pensa kes asnera li. Pamodi nos koitadu, komu na nos zonas di konfortu, dja nu sta tantu abituadu ku nos pobreza. Nton nu ta ranja un otu kuza pa substitui-nu, pa okupa-nu nos menti. Nton nu ta fika ta vive na vida di algen. Nu ta fla kel algen, otu algen ta kaza korda. Abo algen ki ta kaza korda é ka algen ki é bon di kabesa? Nhos responde, xa N torna papia ku nhos un kuza muitu bon li. Algen ki ta konsulta kaza, kaza korda é algen ki ka sa kridita na Deus. Nton abo ku ta pensa na investimentu, un algen ki ta ba kaza korda ku un algen ki ta xinta na bar ta toma moku tudu dia é o mesmu tipu di algen. Un algen ki ta kaza korda ku un minina ki ta sa ta troka nomi tudu bes é o mesmu tipu di algen. Un algen ki ta ba kaza korda ku un otu algen ki ta sa ta roba, ta manipula, ta toma dinheru di koitadu é o mesmu ku algen. Es é o mesmu algen. É o mesmu algen, gente. Ka ta muda un vírgula. Nhos sa ta obi? Ka ta muda un vírgula. Algen ki ta, ki ta, algen ki ta kaza korda ku un ómi ki ta dexa se mudjer na kaza, ta ba deta ku otu mudjer fora kaza, anhos é o mesmu algen, pamodi nhos sta na mesmu kategoria. Nhos ka sta na verdadi, nhos ka sta na lus, nhos ka sta na onestidadi, nhos ka sta na fidelidadi, nhos ka tene Deus, nhos ka tene nada. Pur isu ki N ta fla-u, as vezes anos, nos, nos ki ta mata nos kabesa. Bo mata kabesa é ka so mara korda. Mata kabesa é ka so da tiru material físiku na bo. Mata kabesa é bu, nos postura ki nu ten na nos vida. Di modi ki nu ta vive, di kuzê ki nu ta papia, ki anbienti ki nu ta sta, kuzê ki nu ta konsumi. Nton, abo tudu kela ta rabenta ku nos. Nton bu ka ten komu, ami N ka ten komu. Tudu algen ki ta txera kokaína, nho, xa, xa, xa N papia un kuza mutu más fundu. Tudu algen ki ta txera kokaína, ki ta sta ta bebe, ta toma moku, ka ten dia rikis. Obi kuzê ki N sta fla nhos. Kel é spiriénsia própi ki N sta papia ku nhos. Tudu algen ki sta ta txera kokaína, jóven ki sta ta txera kokaína, nhos obi, mutu inpurtanti. Txen, txen para li sinin pamodi kel-li ti korpu ta ripia-m. Tudu algen ki sa ta txera kokaína, ki sa ta fuma pedra, ki sa ta toma moku, ki sa sta na paródia, ka ten dia rikise. Nen si bu ta faze dinheru, bu ka ta rikise. Pamodi abo, kuantu más anu ba ta pasa di konsumu, más konsumu ta omenta i más dinheru ta gastadu. I ka so dinheru, sérbru, amizadi, amigu. Ami, pur izénplu, gósi li N ta ba Kabu Verdi, ten txeu rua ki N ka ta krê ba entra nel pa N ba xinta la pamodi e ta e ta leva-m kel Alex ki sta prézu na kadia sai di kadia. Pamodi mi ki sen sa faze, pur izénplu, la rua di Son Bentu, ami N ta baba Son Bentu txeu na Kabu Verdi, N sta so na Son Bentu, kau di droga, di álkol, ku lokura. Ami dja, ago kuzê ki N sa faze go pa N ba Kabu Verdi pa N ba xinta la la na rua di Son Bentu na undi ki N ta uzaba produtu? Nhos responde-m, ki vantajen? Abo nha menti é blokiadu la. Abo si abo, ami pur izénplu, ami N ka sa bebe, ami N ka ta bebe. Ago kuzê N sa faze gopi ma xinta na bar. Un amigu ta fla, Alex, ben inkontra ku mi pa nu ten un reunion, nu ta faze li na un bar. Nau, na bar, na bar ka ta da pa nu faze reunion. N ka pode ba xinta na bar pa N ba reunion ku bo. Nu pode ba un ristoranti. Nunka, Alex, tudu bes ki N ba un inventu, na un kalker inventu, na Santana, na undi ki for, si N txiga la na balkon é pa di agu, ô N ba kunpra agu, ô ba troka dinheru. Nhos obi un kuza inpurtanti, un kuza inpurtanti. Ami N ka pode ba xinta na un balkon djuntu ku algen ta bebe, pamodi mi N ka pode bebe, pamodi mi proibidu di bebe, N ka pode bebe, pamodi bibida ka ta faze-m ban, ka ta faze-m ben. Nton, pô, bibida ta leba-m pa otu kuza. Mi N pode bebe un serveja trankuilu. Mi N ka ta fla N ka pode bebe un serveja nau, ma sô ki N ka ta tenta bebe un serveja, pamodi si N bebe un serveja, ta ten otu, ta ten otu i dispôs. Ami N gosta di mudjer, N gosta di paródia, N gosta di sábi, sábi é sábi, ami, ami, ami N ten el déntu di mi, mi N ten duénsa, mi N ten kel prubléma la. Nton, óra ki N ta topa, dja N ba, dja N ba sta déntu di porkaria, N ka da kónta. Nton, kuzê ki N ta fla-u? Abo, si abo, bu sabe ki abo bu ten un frakéza. Nhos obi mutu ben. Si bu sabe ki abo bu ten un frakéza, Agora bu sa ta ba xinta dentu di bu frakeza pa poi bu kabesa na tentason? Nhos odja, na orason Pai Nos ki Jizus faze, el fla, É ka pa, pa nu há tentason, pa Deus ba, ba djuda-nu na tentason, não. É ka kel-li ki Jizus fla. Jizus fla ki Deus livra-nos da tentason. Nton, a nos, nos menti. Anos nu kre ser algu na vida, ma nu ka sa ta sta na kaminhu di ser algu na vida. Por exemplo, si abo bu kre bai Merka, bu ten ki toma avion. É sin tanbe. Ami si N kre ten susesu, N ten ki toma avion di susesu. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Nhos responde-m. Djentis, N kre pa nhos responde-m. N sta sertu o N sta eradu? Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Abo, si ami N kre bai Merka, N ten ki toma avion. Si ami N kre ba Purtugal, N ten ki toma avion di di Merka pa Purtugal. Tanben, si Alex kre ba Susesu, Alex ten ki toma avion di Susesu. N sta sertu o N sta eradu? Ma u ki é inkrivel ki si N kre ba Mer, si N kre, si N kre ba Holanda, N ten ki toma avion. Kela N ta kunpra avion, N ta kunpra nun kanpani. Mas abo go, si ami N kre viaja pa nha susesu, N ka ten ki toma avion fiziku. Mi ki ten ki muda di nha vida, di nha stilu di vida, nha abitu, kustumu, nha manera di papia, nha manera di sta na undi ki N ta bai. Ora, abo dja sta ta kontrola nha vida. Mi N ka pode, djobe, ami si N kre ten susesu N ka pode oji, pur izenplu, sima nha mudjer sta na kaza la, Pa N ba deta ku un mudjer gósi li, si ami N krê ten susésu na vida, si N krê rikisa, mi N ka pode. Abo bu ka pode. Nhos obi un kuza mutu inportanti, abo bu ka pode muda di vida ta faze omésmu asneras. Kriolu nu ten un kuza ku nos ki é mutu prigozu. Nos nu ta fla sin, algen ta faze-u mal, Kaba el tanbe ta fla, Mo, diskulpa-m pamodi N faze-u kel-li. El ta torna ripiti omésmu mal. Óra ki ripiti omésmu mal, el ta torna ben pidi-u. Pamodi, diskulpa-m, mos, purdua-m pamodi N ka se. El ta torna ripiti omésmu mal. Bu sabe pamodi? Pamodi el ka sabe kuzê ki é perdon. Abo ta trai bu mudjer un bês, ta fladu bu mudjer, bu mudjer ta briga ku bo, bu ta pidi-l perdon, ki di kel-la bu ta torna kume-l tel omésmu éru. Bu ta torna trai-l dja ka ku un, nau, bu ta trai-l ku dôs, ku três. Kuzê ki N sa ta fla nhos? Algen ka sta da nhos kes konhisimentu li. Algen sa ta pintxa nhos sô pa disgrasa. Algen krê distrui nhos kapasidadi. Algen ka krê odja-u ku bu susésu. Algen krê odja-u ku bu disgrasa. Nhos sa ta obi? Algen ka krê odja-u ta ten rikéza na vida. Algen ka krê odja-u ta ten un bon mudjer ô un bon maridu. Algen ka krê odja-u pa-u, envês di bu sta na fésta, pa bu sta déntu di kaza ku bu família, ku bu fidju, pa bu tene bu kumida, pa nhos ba un féria tudu djuntu. Algen ka krê odja-u kel-li nau. Algen krê odja-u djuntu ku el, na undi ki es sta ta bai, pa bu pode, pa nhos fika na mésmu txikeru. Abo ta panha, nhos imajina, ki animal ki ta sta na txikeru djuntu ku porku? É sô porku. Bu ta poi kabra dentu txikeru ku porku, kel kabra ta pidi sô sai. Bu ta poi buru, ta poi kabalu, ta poi, ta pidi sô sai. Pamodi kel-li é ka se meiu. Bu ta panha katxoru, ta pô-l dentu txikeru ku porku, el mê ki ta, ma krede, ta bua, el ta sai di la pa el ka ta pode. Ma óra ku panha dos porku, bu tene es dentu di txikeru, kausa tudu pa txekadu, bu ta leba otu porku, kel otu porku sta sabi pamodi kel-la ki é se mundu. Nton, nos ser umanu, nos nu sta ta faze kes papel la di porku. Nos nu ka sta ta muda nos vida, nos nu sta ta ser dentu di txikeru ô memu porku, kel porku ki sta na txikeru. Abo si tudu dia, nhos imajina, abo si tudu dia bu ta odja o mesmu algen, bu ta papia ku o mesmu algen, bu ta bai o mesmu lugar, bu ta sta na o mesmu trabadju, bu vensimentu é o mesmu, bu karu, bu karu ku ta konduzi é na o mesmu strada, Tudu kuza é o memu, abo bu sta pobri, bu ta muda? Nhos risponde-m, Modi ki Alex ta muda? Modi ki Alex ta muda? Alex pa muda ten ki muda. Agora ku muda, mudansa é troka un kuza pa kel otu. Ka sin? Djentis, nhos skreve, es sa ta blokia live pa nhos kontuina pobri, pa nhos kontuina mizeriavel, pa nhos fika ta papia so di vida di algen, pa nhos fika so ta ruê, pa nhos fika so ta kubisa, pa nhos fika so ku raiva, pa nhos fika so ku iguismu, pa nhos fika so ku inveja, pa nhos fika so na fla-fla, so na baixaria, so na priokupa ku PSB, mpd, mes, kel-li, kel-la, so distrason. Es es ka kre pa nhos prende, pamodi Deus da nos tudu kapasidadi di nu rikise. Má gosi, modi ki nu ta rikise? Nhos responde-m. Djenti, nhos responde-m kel kiston li. Nhos responde-m kel kiston li, nhos fla-m li, Modi ki ami N ta rikise si ami N sa ta, N sa ta vive? mésmu sistéma di vida ki N ten na nha vida. Nhos responde-m, N ta ba. Abo si ami N ta konduzi na un strada tudu dia, si N krê ba konxe otu lugar, N ten ki muda di strada. Mi N ka pode fika kel strada ti kel lugar ki el ta leba-m. Nton, é sin ki nu tene nos vida. Anos é sin ki nu tene nos vida, jenti. Nhos obi li. Anos é sin ki nu tene nos vida. Nu tene nos vida, nhos obi, nu tene nos vida tudu kabésa baxu. Nu tene nos vida tudu dia, sugunda, sexta, sábadu, tersa, kuarta, kinta, sábadu, dumingu, tudu kabésa baxu. É un dia. É ka sin ki nu ta muda nos vida. Pa nu muda nos vida, nu ten ki konsigi separa kuza. Si ami N sa ta bebe 20 serveja, N ten ki reduzi. Si ami N ta sta so na festa tudu fin di semana, si ami tudu fin di semana N ta diskoteka, nhos obi, ami si ami tudu fin di semana, nhos obi muitu ben, si ami tudu fin di semana N ta bai diskoteka, N ten ki para di bai diskoteka. Si ami tudu semana N ta toma muku, N ten ki para di toma muku. Si ami tudu semana N ta troka di pikena, N ten ki para di troka di pikena. Si ami tudu semana N ta troka di omi, N ten ki para di troka di omi. Si ami tudu semana N ta npista algen dinheru, N ten ki para di npista dinheru. Si ami tudu semana N ta roba, N ten ki para di roba. Si ami tudu semana N ta konta mintira, N ten ki para di konta mintira. Si ami tudu semana N ta rabenta dinheru, N ten ki para di rabenta dinheru. É kel-li ki é muda. Si ami tudu semana N ta sta djuntu ku ignoranti, N ten ki para di sta djuntu ku ignoranti. Si ami tudu semana N ta sta djuntu ku puta, N ten ki para di sta djuntu ku puta. Si ami tudu semana N ta sta djuntu ku drogadu, N ten ki para di sta djuntu ku drogadu. Si ami tudu semana N ta sta djuntu ku algen ki ta toma moku, gateru, N ten ki para di sta djuntu ku gateru. Gente, nhos obi. Agora ku ta muda di, di un kaza pa otu kaza, ou bu ta muda di un país pa kel otu, abo ka ten dia di bu sai di Kabu Verdi pa bu vive na Merka, pa bu atxa o mesmu kaza, o mesmu rua, o mesmu algen, o mesmu lingua, o mesmu kustumu, o mesmu abitu na Merka. Nen si bu sta djuntu na kumunidadi kriolu dentu di Brockton, so bu faze un kuza eradu, bu bu dadji na mudjer, lei ta aplikadu kel ora, ma bu sta na Merka. So bu viola un mininu kadia sertu. Lei di Merka é ka lei di Kabu Verdi. Si bu muda di Merka pa Kabu Verdi, bu ten ki vive na lei merkanu. Si kre bu si kre kel zona é so kriolu ki ten, ka ta papiadu ingles. Bu ta faze un kuza, lei é di Merka. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, gentis, óra ki nu krê muda di nos vida, é pa muda, é ka pa pâpia. Ami N krê, ami N krê ten rikéza, pamodi N tene rikéza na nha kabésa. Ami N krê rikéza na nha mon, nton N ten ki muda. Ami N tene mina di pitróliu, N tene mina di diamanti, N ten mina di oru, ami é riku, mas sô ki nha rikéza inda N ka splora-l. Agóra, si N fika ta anda djuntu ku bo ki sta koitadu, ki koitadu moda mi pa mi gosta ka koitadu pa primeru koisa ki n ten pa muda nha pa pa n torna riku n ten ki sai pa mi é ka koitadu nhos sa ta obi gente n ten ki sai pa mi é ka koitadu pamodi pamodi ki n ta fla n ten ki sai pa pa mi mi é ka koitadu pamodi di la dja n ta kria kel ambison n ta ser kel Alex ki ten kondisons kel Alex ki kre rikeza mas Si N fika ta pensa pamodi ami é pobri, ah nha jenti, ami é pobri, N ta konforta, N ta trabadja, N ta ganha trabadju, N ta muda di trabadju, N ta trabadja ku óra más, N ta ganha más dinheru, N ta faze kel-li, N ta faze kel otu. Nhos obi kuzê ki ta kontise li? Abo É dinheru ki N ganha, ma mi nha menti ka muda, nha vida ka muda, nha stilu ka muda, nha mi fika kel memu, memu amigu, o memu mudjer, o memu e fidju, o memu kaza, o memu tudu koisa, o memu zona, e o mesmu bar, o mesmu ristoranti, o memu diskoteka, o memu keli, bu ta fika na minha. Ora ku kre muda di vida, na YouTube, Bu ta odja sô grandis prugrama sobri biznis. Bu krê sabe sobri prubléma, pur izénplu, sosial, bu ta abri prubléma di sosial. Bu krê sabe sobri universidadi, bu ta abri universidadi. Bu krê sabe papia midjór inglês, bu ta abri di inglês. Bu krê sabe kel-li, kel-la. Abo nu tene tudu feraménta na mon. Nu tene tudu na mon, nu ka sa ta uza. Nu ta kontinua ignoranti, buru, besta. Ta vive omesmu vida. Mi kela N ka kre. Pur isu ki N sa ta fla nhos, bo é un putensia. Bo é donu di bu kabesa. Bo é lider di bu kabesa. Ô bu ta lidera bu kabesa pa disgrasia ô bu ta lidera bu kabesa pa susesu. Agora, lidera kabesa pa susesu, bu ten ki muda di vida. Agora, lidera kabesa pa prublema, Mundu ki ta kontrola-u, mundu ki ta lidera-u. Dexa mundu kontrola-u, bu é mo ku ta doda. Kontinua sima bu sta. Ora ki bu ka ten nada, mundu ki ta dodau. Ora ki da forma ki bu man txiga bedju ku a Kabu Verdi, bu sta na bika, bu sta mariadu, bu sta keli, mundu ta fla, N ka si kuzê ki foi tudu anu na stranjeru, nada e ka ten. Bu ta móre, bu ka ta dexa bu fidju ku un eransa. É tristi, gentis. Bu ta móre, bu ka ta dexa bu fidju ku un eransa na Mérka. Sta un monti di algen déntu di Mérka, ami é un di kes. Pa mi, N ten ki ten, N sta fla na Mérka, N sta fla na Kabu Verdi. Sta un monti di algen déntu di Mérka ku se maridu ku se mudjer, es ta móre, ses fidju ta fika mo dianti mo tras. É pa ba pidi piditori pa odja si ses fidju ta ten. Pamodi ka ten kasa, é pa kunpra kaxon, é pa ba é un prubléma. Pamodi? Pamodi anos nu sta ta, duranti tudu kel ténpu ki nu sta na Mérka, nu konsumi so konsumi. Nu trabadja, nu faze dinheru, ma nu rabenta so rabenta. Nhos sta ta obi? Nu rabenta so rabenta. Pamodi? Pamodi ki nu rabenta so rabenta? Pamodi nu ka sta ta da konta, pamodi nu sta djuntu ku ignoranti. Ah, nhos obi, lives ki N sta ta faze, nhos ka, nhos ka ten konseitu, nhos ka ta ntende, nhos ka ta konprende valor di kuzê ki N sta ta fla nhos. Si abo bu sta na Merka, bu ta móre, bu ka ten un eransa pa da bu fidju. Karu é ka eransa. Kel karu li ki N tene, N kunpra-l 21 mil dóla. 21 mil dóla é ka eransa ki N ta dexa nha fidju. Ami N ten dôs fidju. Ma N ten insurance di vida. Un xis dinheru ki tudu mês sai di nha kónta ta fika pa nha fidju. Nhas dôs fidju sta inskrevedu nel. Ami go gosi kuzê ki N ta pensa na ten un kaza, na N ten un enpreza, na N tene un 100, 200 mil dóla na banku di li un dôs ô três anu. Pa N sta ben stadu da vida. Pa óra ki N kuza pa N dexa nha fidju ben stadu. Agora, pai dizorientadu, mai dizorientadu ta móre, fidju ta fika más dizorientadu, kes fidju ta ba entra na droga, na álkol, na prostituison, na bandidéza, na bende, na trafikanti, na bende pistola, na, sô na prubléma. Pur isu ki N sa ta fla nhos un kuza mutu inportanti, muitísimu inportanti. Nu konstrui nos futuru na prezenti. Pamodi si nu ka faze-l gósi li, é ka na bedjisi ki nu ta faze-l. Un beju pa nhos tudu. Deus ku nos. Txau, txau, txau. Deus ku nos. Nhos konpartilha tudu es live li pa osa algen ki meste obi es kuza li, ok? Thank you. Talvês abo ka meste, pamodi bu ka ta interesa ô bo bu sa ta da pa ignoranti. Mas sta algen ki sa ta meste kel pon, pon nosu di kada dia li pa el muda se vida. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau.